Спасибо. Паян Шупашкарти Иван Яковлев ячӗллӗ скверта вӑл наци вулавӑшӗ умӗнче вырнаҫнӑ. Тӑван халӑхӑмӑра ҫутта кӑларнӑ мухтавлӑ ҫынна, пултаруллӑ педагога, ӑсчаха, шухӑшлавҫӑна Иван Яковлева асӑнса митинг иртрӗ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр ҫутӑ тӗнчерен уйрӑлса кайнӑранпа октябрӗн 23-мӗшӗнче 83 ҫул ҫитрӗ. Вӑл канлӗхне Мускавра Ваганьково ҫӑви ҫинче тупнӑ. Ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхне йӗркелекене, Библие чӑвашла куҫаракана асӑнса пуҫ таймашкӑн унӑн республикӑри тӗп хуламӑрти палӑкӗ умне вун-вун ҫын пуҫтарӑнчӗ. Шупашкарти шкулсемпе аслӑ шкулсенче вӗренекенсем, писательсем, поэтсем тата пултарулӑх интеллигенцийӗ. Кунтах чӑваш халӑхӗн саккӑрмӗш аслӑ пухӑвне хутшӑнмашкӑн тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗсенчен килнӗ хӑнасем те. Яковлев палӑкӗ патне килме килсе пуҫ таяс терӗмӗр. Эпир ӑна питӗ астуса пурӑнатпӑр. Кашни ҫулах пирӗн хамӑр ушкӑнра, общество Нарспийӗнче День чувашского языка, чӑваш чӗлхи кунне тӑватпӑр. Ачасене вӗрентетпӗр. Пирӗн унта ачасем те пур хамӑр ушкӑнра, ҫавсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Ун мӗнесене паллаштаратпӑр ун кӗнекисемпе. Шкулсене кайсассӑн яланах каласа паратпӑр. Унта завещанине эпир вуласа паратпӑр. Вӑл ҫырса хурнӑ вӗт-ха, Турра ӗненӗр, Турӑран эрех ан ӗҫӗр. Ҫавӑн пексене пӗрре шкула карӑмӑр та пирӗн учитель русский вырӑс чӗлхипе вӗрентекен учительница ҫавна ксерокопи туса илсе юлчӗ ҫав завещанине. Мана вӑл тет питӗ кирлӗ килӗшрӗ тет. Унта питӗ лайӑх сӑмахсем ҫырса хунӑ вӑл. Иван Яковлевич вӗрентӗвӗ вилӗмсӗр. Унӑн ячӗ вара халӑхӑмӑр асӗнче ӗмӗр-ӗмӗрӗпе пулӗ. Ун пирки пӗр иккӗленӳ те ҫук. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика.